Kars yolundan Bıcır'dan tam akşam. Ben kaytadım yolundan kaytmaya koyup şükür. Evet, başka yolundan kaytamız. Ben sol atır o mu? Bilmiyorum, soptan koyayım. Телеграмға загрузить ету керек, мына видеоларды потом удалять ете беруге болот да. Онда қалай загрузить етесің? Жолдар теп тегіс екен. Ауылдың аты Вардия. Жазылып тұр Вардия. Вардия деген жерден қайтып бара жатырмыз. Алла қаласа. Не деген керемет болды андай. Әсер алған, е? Да. Бөлек әсер болды ма? Таудың арасында қайтып бара жатырмыз. Жолдары теп-тегіс керемет енді. Таудың арасында мысалы айдала мынау 250 км жүрді білесіңдер. Бүгін кеп кеткенге, кеп қарап кеткенге стоит. Өкінбейсің, да? Ну что, обратная дорога едем, что ли?